na rohanta parhusip hamu na uli mandapothon hami humanami na bagak on di bagasan asi ni roha na pinasahat ni Amanta na martua Debata di tongatonga ni parsaoran. Ala hubereng hami amangboru, mardongan natuatua hamu rap dohot dongan tubumuna. Suang songon i hubereng hami adong siboabuanonmuna, siboabuanonmuna. Antar dia ma amangboru boaboa di haroromuna, sungkuti hami amangboru. Gabe jala horas. Kebetulan amangboru, borunami husuru hami ma gagak tua. Asa adong do na laho sipasaluhononta di ito na tonggi. Ahu ma mewakili amangboru. Gabe ma jala horas amangboru. Tingki on hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Gabe, hundul ma hamu amangboru. Hundul ma. Di jolo raja nami, boru hami, pargellenmuna, sesuai dengan kesepakatan, sebelum manguluhon ianakhonta tu gareja, asa mambuat gareja ma raja nami, songon i ma di haroro nami tu hamu hulahula nami, boru nami. Songon i ma raja nami. Gabe jala sauli hudokta, hami pe sian hulahulamuna, mangarade amangboru. Jadi tu dia ma hasana. Gabe. Di hamu hulahula nami raja i Sinaga. Ro do hami pargellenmuna marga Simamora mandapothon hamu, di mana mamboan songon sipanganon, pasahathon hamu raja nami. Molo pe songon on, molo pe na marhata. Molo pe ala ni holin raja nami, sai taridah ma na ni holin. Di na laho mambuat na uli mambuat na denggan di ulaonta pada sadari on. Di mana na laho manguluhon ianakhonta, borumuna nang songon i anakhon nami. Di na laho manjalo pasupasu parsaripeon sian Tuhanta melalui na poso i. Molo songon on pe raja nami na boi tapasahat hami na mambuat na uli na denggan ma on tu ulaonta sadari on. Sititi ma na sitopa ulang-ulang ma pangarahutna. Otik so sadia na boi tapasahat hami, Debata ma na mangohi pasupasuna. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Di andong pe hupasahat hami dengke na martutu tu hamu saluhutna raja ni amangboru nami. Jadi, hata marsipanganon hita. Ahu ma. Hami tu Ho Jahowa Debata nami na marholong ni roha, dipapungu Ho hami Tuhan di joro di bagas ni hulahula nami. I ma di na mambuat na uli na denggan hami, di na laho mangudushon ianakhon nami, di na manjalo pamasumasuon Ho di nasida. Tuhan, marpangido hami tu Ho. Ho ma Tuhan na jongjong di ulaon nami on. Di na mamulai manongai sahat tu na mangakhiri annon ulaon nami on. Lehon ma haduas ni roha di hami, kesehatan nang songon i angka pasupasu. Mauliate ma Tuhan di cuaca na dibereng Ho tu hami. Nang songon i angka sude tondong nami na binoto nami Tuhan. Ho ma tong na mangaramoti pardalanan nasida. Sipanganon na rade di jolo nami Tuhan. Pasupasu ma mangkarogogo di hami dohot kesehatan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Baen ma Ulang-ulang pangarahutna, tung songon on pe na boi dipatupa hami raja ni tulang nami, Tuhan Debata ma na mangohi pasupasuna. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Molo tung pe songon on di parjongjongta, di hamu do di bagas nami, di martonga ni bagas nami hian hita, ingkon rap hundul hian hita, alana dari situasi dan kondisi. Molo songon on pe amangboru di hita na marsiarian, tatanihon ma i bagasan las ni roha. Jumolo ma tadok mauliate tu Amanta na martua Debata, denggan ni basana na pinasahat ni holong dohot hasehatan tu hita. Jala marhahipason do tong hamu ro sian hutamuna. Mandapothon hami hulahulamuna marga Sinaga di hutanami na uli on. Suang songon i ma amangboru, tarida ma tong na padum do hamu amangboru, sogot tu balian, ulang botari, tongtong di bagagas ni roha. Dipataridahon hamu amangboru, i ma sipanganon masak naung taparsaulihon i. Las rohanami, las nang roha na badan ni tondinami. Sagat do hami antong, butong do hami mangallang indahan sitallas, jala sagat do hami na marlompan juhut na marsaudara, suang songon i ma nang di sitiotio ni tinahu ni borumuna. Dohonon nami ma antong songon nidok ni situatua, lolo di sian babo, hagogoon di leangleang. Horas ma hami marga Sinaga mamparsaulihon, suang maradi ma di hamu raja i Situmorang na mangalean. Tingki ma didok situatua, amangboru, di naung ro antong hamu di na marsibuhabuhai, mamuhai na uli ma antong, mamuhai na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Anggiat dipatulus Amanta na martua Debata di saluhutna angka pangidoanta nang di angka tangihonta. Dohonon ma tutu songon nidok ni situatua, sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu na Tigaras, sahat tu baen holena. Sahat ma antong hita di na marsibuhabuhai di partangkok ni mata ni ari on. Tangkok ma na uli, tangkok ma na denggan. Di na laho mangulahonta di bagasan las ni roha, Amanta Debata ma na pasauthon saluhutna angka pasupasuna. Nang songon i raja nami, songon sipanganon na so sadia na diboan nami. Songon na nidok nami nangkin raja nami, molo mangkuling pe hami tarida ma na dihuling. Sitik pe na sitompa, mulak-mulak ma pangarahutna. Otik so sadia pe na ditamba hami nangkin raja nami, sai Tuhanta ma na mangoli pasupasuna. Pamangan na dipasahat ni hulahula i. Las roha nami raja nami, magot do na manganhon na di adat ni robean. Horas ma hami na manganhon, lam tu gandana ma hulahula i na mangalean. Songon i ma raja nami, sian hami sidok boti ma hami. Jalo pasupasu parbagason, jalo tapasahat ma tu parfotografer an. Songon i ma, pasahat hami ma tu hamu, amangboru nami. nasida na gabe pasupasu hamu sahali. Oke, tapaunduk, tapasolang partangiangan nami. Pujipujian, hamauliateon disomba hami tu Ho ale Jahowa Debata, marhitehite Anakmu Jesus Kristus na huhaporseai hami. Dang hasuhuton ale Tuhan di na di basa dohot asi ni roham di hami saluhutna. Di na pinartubu hami ale Tuhan, na sian raja ni boru nami Raja Situmorang, dohot hami ale Tuhan. Na marsangkap anak dohot boru di huriam di na jalo pasupasu na ro marsaripeon i marhitehite naposo. Alani i Tuhan, di anak dohot boru di huriam di pasahat hami ma tu Ho. Asa boi Tuhan mandongani nasida di bagasan harebaon dohot las ni roha na sian Ho i. Antong di partingkian on hami saluhutna, di parboru Bidang Sinaga dohot Situmorang, pos roha nami di ulaon nami sihapatuon nami i, bagasan karunia sumurung na sian Ho i. Tema hatopot ma roha nami, hami Tuhan, di ulaon nami, antong dosa nami. Antong urasi hami sian hadosaon nami i, asa gabe hami manjalo raja ni pasupasu dohot asi.